Moi roztōmili, posłuchejcie ô bandli, ô bandliczce. Hańdowni na cieszyńskij ziemi małym dziołuszkōm sie niy strzigało włosōw. Iny ty kōńce sie lecykany tak ôto kapkã ustrzigło, coby były dycki rōwne a piykne. Młode dziołchy tyż miały dugi włosy, bo przeca włosy to je dlo bob ôzdoba, jako dlo aniołōw. No a kożdo dziołuszka a dziołcha, co jeszcze niy była wydano, miała z włosōw zrobiōny binkocz. Na kōńcu bandle, lebo bandliczkã, zawiōnzanōm na maszkã. Ta bandla to niy była iny tako ôto ôzdoba. Choć była dycki czyrwiōno, zielōno lebo modro. To była aj informacyj, gor dlo synkōw, powiela dziołcha mo włosy. Jedna bandle miała na połōwce plecōw, ale inkszo jōm miała aj przi rzici. Takowno dziołuszka, jak włosy rozpuściła, baj kańsik nad rzykōm, jak se baj chciała umyć gębulkã, to wyglōndała jako nimfa, lebo bogini. Ale przeca wiynkszōm czynściōm czasu dziołchy miały włosy zapleciōne w ty binkocze, a na kōńcu jeszcze miały tōm bandlę. Starsze paniczki, a starki, dycki prawiły tym dziołchōm, coby sie radowały, że se chodzōm z tymi bandliczkami na wyrchu, bo jak sie wydajōm, to potym bydōm musieć włosy piyknie schować pod czepiec, a pod szatkã. Tōż dziołchy tymi swojimi dyrdolami ôsiywały jako krowa chwostym, a bandliczki gōniły w lufcie, gor jak dziołcha na muzyce tańcowała ze synkiym, co sie jij jeszcze podoboł. A wiela razy chłapiec dostoł bandlōm w pysk, ale nic se z tego niy robiōł, bo mōg potym aspōń tōm dziołchã, co sie mu podobała, ôdkludzić do chałupy. A dziołchy jako dziołchy, dycki sie dziwały, jedna na drugōm. Kiero mo szumniyjszōm bandlę, kiero bandla je chrubszo, a barżyj czyrwiōno lebo modro. Bo wiycie, bandla na kōńcu binkocza to była jedna wiec, ale maszka to było jeszcze co inkszego. Bo dziołcha mogła mieć włosy, a i za rzić. Ale jak niy umiała zawiōnzać maszki, jako sie patrzi, to sie na niōm mało gdo podziwoł. Ale jak miała chrubōm bandlę, a z nij zawiōnzanōm szumnōm maszkã, to już było cosik. Bandliczki tyż były roztōmańte, bo na kożdo dziołchy miały takowne ajnfachowe, ciynki, iny na to, coby sie binkocz niy rozplōt. Ale do kościoła, na wiesieli lebo na muzykã miały schowane w kasliku ty szumniyjsze. Jak synek chodziōł na zolyty ku dziołsze, to dycki niż przyszoł, to ôna se włosy do porzōndku narychtowała. Zaplutła dyrdol, a przi kōńcu bandlę zwiōnzała w maszkã. Ale wiela razy było tak, że z niōm przestoł mówić, a już wiyncyj niy przyszoł na zolyty, bo sie baj powadzili. W tyn czas ôna nasrano szła kańsik nad wodã, a chynyła do głymboczyny tōm bandlę, co ôna sie tak tymu synkowi podobała. Dyć przeca i stareczka prawili, że niy bydzie tyn, to bydzie inkszy. A bandliczek roztōmańtych dziołuszka mo w kasliku godnie. Tōż niy ma sie co starać. Stareczka jeszcze prawili, że bez mala tela je w głymboczynie bandli, wiela je potarganych dziołuszynych serc. A na isto miała recht. Bandliczka czyrwiōno, modro lebo zielōno, czy furgała na muzyce, czy słusznie leżała na plecach w kościele, to dycki była Hanczyna, Zofijczyna lebo Marysina. Dycki była z dziołuszkōm, jak iny jij włosy urosły na pleca. Aż do wiesielo, kej już musiała włosy schować pod czepiec. Ale wiela razy kożdo paniczka, jak już była wydano, to se zaplutła binkocz, a zawiōnzała na nim bandliczkã na maszkã, gor w tyn czas, jak cosik chciała wieczōr po chłopie.